Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a croeso i'r hen iaith, podlediad lle mae yna ŵr o Ohio, y Buckeye State, yn tywys gŵr o Ynys Môn, gwlad y Medra, drwy hanes i iaith ei hun. Da ni ar gael ar yr holl apia podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael yn gyntaf ar am, a da ni'n wirioneddol werthfawrogi os da chi'n pasio'r newyddion am fodolaeth y pod ymlaen at unrhyw un all fod hefo diddordeb. Reit a Jerry, dros yr penodau dwytha yma, da ni wedi bod yn gweithio'n ffordd yn gymharol araf, ond yn osgeiddig dwi'n teimlo drwy'r 11 chwedl cynhenid Cymreig fel nes ti ddisgrifio nhw, sef y Mabinogi a'i chriw, os licio di. A dwi'n meddwl, os dwi'n gallu cyfri, bod ni wedi cyrraedd yr olaf. Oni bai bod ti'n mynd i lluchio rhywbeth annisgwyl i fewn heddiw, da ni wedi cyrraedd yr olaf. Ti'n iawn. Felly am unwaith ti'n gwybod beth ni'n gwneud? Am unwaith, dwi'n gwybod bod ni'n mynd i wneud Iarlles y Ffynnon. Yn union. Na ni, fel y chwedlau brodorol eraill, mae Iarlles y Ffynnon ar gael yn y Llyfr Gwyn a'r Llyfr Coch. Mae yna ddarn ohoni mewn llawysgrif arall, ond mond y fersiwn yn y Llyfr Coch sy'n gyflawn, na ni ddim pwyni ormod am hynna, ond yn y fersiwn yn y Llyfr Coch, mae yna frawddeg ar y diwedd sy'n rhoi teitl i ni. O reit. Ie? Felly mae copïydd y Llyfr Coch wedi ysgrifennu ar ddiwedd o'r chwedl, a'r chwedl hwn na elwyr chwedl Iarlles y Ffynnon. Iarlles y Ffynnon. Reit? Okay. Mae'n y duedd i'w galw hi'n Owain, achos dyna'r prif gymeriad, Owain fab Irian. Dyna ni wedi cwrdd ag o yn barod mewn ambell chwedl arall, de. Ond breuddwyd Rhonabwy ac Peredur fab Efrawg, dyna ni wedi cwrdd ag Owain yn barod, lle. Ond mae'n y duedd i'w galw'n Owain achos dyna ni'n galw y lleill yn Peredur y Geraint, sy'n neud o'n rhyw driawd o chwedlau cyfandirol i naws. Yn gwneud efo'r marchogion. Bobl sy'n gysylltiedig efo'r ffyrdd. A mae hynny'n anffodus achos mae'r Llyfr Coch Hergest yn deud hynny, mae Iarlles y Ffynnon yw'r teitl. Hefyd mae rhywbeth rhywith o wrach. Mae'r Iarlles yn gymeriad benywaidd. Mi oedd copïydd neu awdur canoloesol yn meddwl mai hi oedd y cymeriad oedd yn rhoi'r teitl i'r chwedl, ond eto mae pobl ar lafar ac mewn traddodiadau ysgolheigaidd i'r wradd yn disodli'r Iarlles a'r marchog gwrywaidd Owain. So Iarlles y Ffynnon ydi. Iarlles y Ffynnon ydi. Gallai ofyn cyn i ni gychwyn wedyn, hefo Peredur yn sicr, mi oedd gen ti fersiwn Ffrengig. Oes, a Geraint. Cretian. A hon hefyd. A di hwn yn felly mae'r dair yma, y tair rhamant yma, fel mae Bobby Jones yn ei galw. Mae yna destun yn Ffrangeg sy'n dilyn hwn, neu sydd yn debyg. Neu rhaid fleini hwn a mae'n berthynas, de. Ac os dwi'n cofio, mi sgwennodd yr ysgolhaig gwych hwnnw Brynley Roberts rhywbeth am y chwedl hon, yn dweud, wel, mae'n amlwg na'r cyfieithiad ydy hi, ond wrth gwrs mae'n berthynas ar deunydd Ffrangeg, fel y ddwy arall, fel ti'n newydd nodi. Ond mae'n bosib i gweld fel rhywun yn ailadrodd stori Ffrangeg, sydd wrth gwrs yn fersiwn Ffrengig o traddodiad Cymreig i ryw radda, dyn ni wedi trafod hynny gyd yn barod lle. Ac rhywun sydd yn defnyddio holl gyfoeth o holl dechnegau'r cyfarwydd y stori o'r Cymraeg traddodiadol lle i adrodd stori Ffrengig lle, de, ond mewn ffordd Gymreigaidd iawn. O'n i'n meddwl, nes ti sôn chydig o benedau nôl ynglyn â rock and roll yn mynd nôl ar draws yr Iwerydd, nôl o blaen. Ac un o fy hoff, o'n i'n meddwl am hynna wedyn, a un o fy hoff CDs ydi Black America Sings the Beatles. O, reit. Lle mae'n wych, os yn rwy'n eisiau clywed album dda, lle mae ti'n cael yr arwyr soul ma yn cymryd cynnion Lennon McCartney a just yn... Wel, so hwn yw Wales Sings Chlytian dy Dyna ni o'n i'n mynd i ddeud. Ond eto, cofiwch, gwahaniaeth pwysig, mae'r cerddi stori o Ffrangeg yn gerddi farddoniaeth sy'n adrodd stori. Mae'r chwedlau Cymraeg yn rhyddiaeth, de. Felly mae'n wahanol iawn o ran genre ac o ran ffurf, de. Mae'n ffordd dda, wel. Gwych iawn. Reit, ta.
dwi wrth fy modd ar ffordd mae'r chwedl yma'n dechrau. Debyg i Predr, wrth fy modd ar ffordd mae'r Predr yn dechrau. Mae hon yn wych. Mae'n grefftus iawn. Mae'n rhywbeth hynod gyfoethog a diddorol am y ffordd mae'r chwedl yn dechrau. Mae'n dechrau gyda stori oddi fewn i stori. Dwi wrth fy modd o hynna. Rhyw feta narratif. So, y safbwynt narratoleg dadansoddi narratives, studio stori, mae'n wych iawn. Ond i ddechrau fel hyn, dwi eisiau ti ddarllen fel sydd wedi bod yn arfer, mae'n draddodiad bellach yma. Dwi'n siŵr bod fi'n licio'r traddodiad yma. A brawddegau cyntaf sydd yn gosod y llwyfan sy'n cyflwyno'r stori. Iawn, dyma fi'n cael y dan papur. Yr ymerawdwr Arthur oedd yng Nghaer Llion ar Wysg, sef udd oedd ei eistedd ddiwrnawd yn ei ystafell, ac ynghyd ac ef Owain fab Urien, a Ffynnon fab Clydno, a Chai fab Cynner, a Gwenhwyfar a'i llaw forynion yn gwniaw wrth y ffenest. Nes i ddweud bod Morynion yn gwniaw wrth ffenest yn aml y chwedl yma, y benod diwethaf. Felly mae'r awdwr Arthur yng Nghaer Llion ar Wysg, sef yw brif lyso. Yn y rhamanta yma. Ie, yn y rhamanta yma, wrth gwrs. Nid yn Culhwch y Golwen ar hyn. Nid yn Herniw fel... A oedd o'n yn istafell efo Owain a Ffynnon a Chai a Gwenhwyfar a'i llaworion yn gwynio. Oth y ffenest. Ie, da iawn. Oce. Yr un nesaf wan? Sydd ymlaen, oce. Sydd ymlaen. A chyd dywedir fod porthawr ar lys Arthur, nid oedd un. Glewlwyd gafaelfawr, ffrind y pod, glewlwyd gafaelfawr, oedd yno hagen... Beth bynnag, lle hagen beth bynnag. Ar fraint porthawr i arfoll... Sef croesawu. Isp a pellenigion ac i ddechrau y hanrydeddu ac i fynegu moes y llys a'i defawd iddynt. Reit, ma'ch o help yn hyn. So mae gen ti... A chyd ddwedyd fod porthor, felly mi ddwedyd fod na porthor yna, a doedd na ddim. Nid oedd yr un. So mae felly fersiwn gwahanol o'r stori, achos dyn ni wedi gweld yn Culhwch y Golwen a Geraint a gerdd honno'n llyfr di Cyfyrddin bod glewlyd gyfelfawr yn borthor llys. A fyma mae'n dweud, wel, doedd na ddim porthor, ond mi oedd glewlyd gyfelfawr yn gwasanaethu dros dro, beth bynnag. So ddiddorol, rhyw amrywiaeth. Oce, croesawu isp. Gwesteion. Gwesteion a bobl sy'n dod o bell, pellanigion. Ac i ddechrau hanrydeddu ac i fynegu moes. So felly mae o'n dod nhw fewn. So mae debyg yw swogau. Cymryd i cotia nhw, neu cymryd i clogydd nhw. A dyn ni weld o'n ei rhywbeth tebyg yn Culhwch y Golwen, ond mae'n wahanol, dyn ni. So dyn gweld yr hen gymeriadau traddodiadol Cymraeg, ond mewn gwisg newydd, mae'n chwedl o beth newydd. Ac wrth gwrs, mewn gymaint o'r diwylliannau, mae croesawu gwesteion yn holl bwysig. Ac ymherfedd llawr yr ystafell. Dwi'n licio herfedd... Canol, Mae hwnna'n codi lot o beth. Ac ymherfedd llawr yr ystafell oedd yr ymerawdwr Arthur yn eistedd ar deml o i'r frwyn. I'r frwyn. So brwyn, i'r fresh, a tema fatha Nyth. Oedd Arthur yn eistedd ar nyth y frwyn. Fatha rhyw eryr fawr. A llen o bali melyngoch o danaw. So a pali, sidanwed, defnydd sidan. Moethus. Dyn ni weld o'r blaen, da. So mae deml o frwyn fresh. Efo gyrtan ar ei benno, neu gyrtan a gobenydd a'i dyded. Gorchydd di hynna. A o bali coch dan ben neu elin. Dan ei ben elin, so defnydd sidan, lle, ar ei glystwg. Dwi'n meddwl amdano fo fel rhyw eryr ar ei nyth. Ond efo ddefnydd sidan moethus yna. Eryr moethus. Oce, reit. Iawn. So dyna'r olygfa yna. Oce, da ni. Mae'n foethus, ond mae'n... Ac yn od. I chdi. Teml o frwyn. Teml yn dda, dyn ni feddwl. A wedyn mae Arthur yn siarad, mae'n cyfarch y lleill, a mae'n deud, os na fyddwch chi'n gyda'r hwyl am ymhennu, yn fy ngwatwar i, go ganu yw'r ger, go ganu, sy'n gallu golygu dychanu, gwatwar. Os newch chi ddim fy ngwatwar, fy ngoganu i, mi na i gysgu ychydig bach. So di Arthur ddim eisiau nhw'n hwyl mi benod tra fo'n gysgu. Ar ei nyth. Wel, mae o'n dall pa mor absurd mae'n edrych yn dydi. Di o ddim.
Ond ma' rwbeth diddorol bod o'n rhyw hanner disgwyl hwrach fydd rhai o'r marchogion yna yn deud rhyw jokes bach amdano fo tra bod o'n gysgu de t'mod. A then na'i gysgu tra mod i'n disgwyl am fy mwyd. Sgailonydd. Dwi'n mynd i gysgu pian cyn bwyd. Di Arthur yn dipyn o oed erbyn hyn, yndi? Wel, weithiau. A wedyn mae'n deud, a dwi'n dyfynnu wan, ac am ddiddan a ellwch chwithau, ymddiddan, sgwrsio, siarad, hwrach adrodd chwedlau yn rhan o'r ymddiddan, ellwch chwithau, a chymryd ystenaid o fedd, sten, fath o sten. O ia, stein. Ystenaid o fedd. Dyma'r un gair siwr o fod. Ie, dod o'r trwy Saesneg i'r Gymraeg. Right, oce. Sten, lle. Stein yn yr Almaen. Ystenaid, sten llawn o fedd. A golwython gan gai. Golwython, cig, chops de. Chops, cig. A gan gai, cai, un o'r marchogion sy'n y llys de, iawn? Dyna fo. So, gewch chi yfed medd a bita. Gadwch lonydd i fi gysgu, gwch chi yfed medd a bita pork chops a casgwrs. Yn union. Yn union. Be da ni'n mynd i wneud ar ôl gorffan recordio hwn yn y bon? Mae'n sefyll, os gawn i ni fedd yn rolau dyma, ond mae'n sefyllfa ddynol ar un, ebro mor fawreddog ac yn frenhinol ac popeth yn fwythus, ond chwad, eisiau cysgu cyn bwyd. Mae di colli fi efo'r nyth, ti'n dall. Mae bob urddas wedi mynd. Dwi'n gwerthu hynny'n ac hi yn acten. Ond na'i gysgu cyn bwyd, a gewch chi siarad, gewch chi wbeth i yfed y bita, rhyw snack bach cyn swpar, tra bod ni'n cysgu, math o'n rhywbeth, ti'n fod. Rhywbeth amdano fo, dwi'n hoffi hynna. Ac mae Arthur yn mynd i gysgu, wedyn, da? A mae Cynnon, un o'r 3 marchog sy'n cael ei... Cynnon, fab, Clydno. A chdi, ti'n dechrau dod i nabod nhw dwys, da? A mae'n gofyn i Cai i roi'r hyn a roedd Arthur wedi addo iddyn nhw, da? Iawn? Medd ar golwython, medd ar pork chops, da. Golwython. A mae Cai wastad bach yn gecrys, da. Mae'n fod yn lladd a predyr. Bach o sirbwch. Yndi, mae'n ffrio. Mae'n deud fel hyn. Minnau y fynaf yr ymddiddan da a y ddewyd i minna. Felly mae eisiau cael y sgwrs da, yr adloniant, y siarad, hwrach adrodd chwedlau. Felly mae Cai na. Dwi eisiau cael yr ymddiddan. Mae Arthur wedi addo i fi cyn i mi fynd i gael medd a bwyd i chi, da. Iawn? A mae Cynnon deud, mae'n Cynnon atab yn ffrio rhwng y marchogion, teca fi wyt ti wyneithir y ddewyd Arthur yn gynta. Gwell i ti wneud mae Arthur i addo. Iawn, gynta. Ac oedd yna yr ymddiddan gora a wypon yna ni a'i ddywedwn i ti. A wedyn, yr ymddiddan gora dyn ni'n gwybod. Geidio. Geidio efo stori orau. Mae Cai'n ildio, reit? Felly mae Cai'n mynd i'r gegin ac i'r feddgell. Dyna'r gegin ar y mwyn. Gwyngell, meddgell i gael medd. Wych, dyri wych. Be mae bob tŷ angen? Meddgell. Yn union. Hollaf yn y fashion one yn hont cana. Pob teulu Cymraeg am gael meddgell. Ar ôl cwad mae'n siŵr. Ac dyna'r union i'r gegin ac i'r feddgell. Mae'n fanwl iawn. Dyn ni'n bod yn gallu mapio darnau Lys Arthur o'r ysgrifiadau yma weithiau. Ac mae'n dod nôl gyda'r medd a'r golwython. Maen nhw'n dechrau bita ac yfed. Wrth gwrs, gyda'r Arthur yn cysgu yn braf yr holl amser. Ac mae Cai yn deud wedyn, chwytha biau talu i minnau fy ymddiddan. Reit, wedych chi talu i fi wan, y sgwrs da. A Cynnon, mae Owain yn dweud, Cynnon talu ymddiddan i Gai. So mae Cynnon am ddeud y stori yma. Iawn? A dyma sy'n wych, da. I bobl fath o fi sy'n wedi astudio llen gwerin a chrefft adrodd stori ar lafar, mae gennym ni fersiwn awdur Cymraeg canoloesol o sut oedd stori yn cael ei hadrodd ar lafar. Mae'n y stori oedd i fewn i stori. Dyn ni'n clywed Cynnon wan yn adrodd stori wan wrth Owain a Chai. Mae'n wych, da. Felly, perfformiad llafar o stori, ond hanes personol Cynnon sy'n yma. A mae'n wych. Mae'n gyffroes iawn. A mae'n dechrau. Mae'n dechrau. Mae'n adrodd hanes anturiaeth. Mae brawddau gynta i stori'n wych. Mae'n wych iawn. Achos mae'n disgrifio i bersonoliaeth ei hun pan oedd o'n farchog yfanc. Mae'n deud fel hyn. Namyn, ond un mab mam a thad oeddwn ni. Felly o'n i'n unig fab. Unig fab. Unig blentyn. Unig blentyn. Unig fab. Unig blentyn, unig fab. Mam a thad.
A drythyll oeddwn, sef egni o bywiog aflonydd, de. Hogyn aflonydd, ie. Na ni, drythyll aflonydd oeddwn, a mawr oedd fy rhyfig. Oedd yn rhyfygus. Oedd ddyn ifanc, aflonydd, rhyfygus, eisiau profi hyn, iawn? Bod o'n dipyn o foi. A mae'n mynd allan i'r byd, cynon ifanc, ac mae'n deud i fod o'n cerdded eithafoedd byd a dythaethwch. Fel dyn ni'n gweld yn y chwedlau Arthuraidd. Mae'n mynd allan, mae'n gadael cymdeithas, a gadael Llys Arthur, a mae'n mynd i eithafon byd a anialwch. Mae'r gair dyfeithwch yn... Da ni wedi dod ar draws o cwpl o weithiau. Da ni'n gwybod... Dwi'n meddwl am ddyfeithwch fel y Sahara, neu, i fi mae gen fo gysylltiad hefo tywod a, y gobi, neu... Ydy o... Dyfeithwch yn golygu rhywbeth... Maen nhw'n dychmygu rhywle yng Nghymru, dwi'n meddwl, heb dau anedd, heb bentrefi, heb ffermydd. Yn y Beibl hefyd, wrth gwrs, fysa'n gyfarwydd ar syniad. Ond dyn nhw ddim yn crwydro Sahara. Na, mae'n jyst yn ddiddorol fod y term yna. Anialwch, de. Coedwigoedd a tir heb... Hynny yw, mae dywylliant, y gair dywylliant yn Gymraeg, yn golygu diwylltio, de. Pan mae pobl yn dofi tir ac yn creu dywylliant, felly mae heb ddywylliant, mae anafiliaid gwyllt yn ffeithwch, de. Diffaith o ran ffeithiau cymdeithas. Anialwch, de. Ond mae'n ddiddorol achos mae Caerllion ar wisg yn cael ei henwi, dyn ni wedi gweld, mae Caerdydd, neu Caerdydd yn cael ei henwi yn stori Geraint ac yn y blaen, cwbl lefydd eraill, afonydd fel wisg a Hafren. Ac Efrog. Efrog a Cernyw ac yn y blaen. Ond unwaith maen nhw'n mynd allan i'r dyfeithwch, da, mae'n amlwg bod nhw'n rhyw dir neb anelwig, da, a does y ddim lefydd yn cael ei enwi. Wahanol iawn i Bedair Cainc y Mabinogi, sydd yn enwi llefydd go iawn yng Nghymru drwy'r amser. Ond unwaith maen nhw'n gadael Llys Arthur, unwaith maen nhw'n gadael Caerllion ar wisg, maen nhw'n mynd i'r dyfeithwch a wedyn na fo, lle i anturiaethu. A lle anelwig, hudolus, periglus yn aml, da. Felly dyna beth dio, da. Reit, felly, a mae'n mynd ymlaen, a mae'n diwedd i'r glyn tecaf yn y byd, mae'n deud. Y dyffryn hyfryd glyn tecaf yn y byd. A mae'n goedwig yna, yn y dyffryn, yn y glyn ma. Ac afon, a wedyn, mae'r iaith yn hyfryd. Ffordd gan ystlys yr afon, felly ffordd yn... A'i marchogffordd, neu jyst ffordd... Debyg iawn, yn cofio marchogffordd Peredur. Yn union. Debyg iawn, os di farchog yn mynd ar y ffordd, de facto, mae'n farchogffordd. Mae'n gwestiwn pwysig am y chwedla yma, da ni angen i hatseb, Jerry. Ia, lon ddeo fach, sy'n fe. Ffordd, ffordd meddwl, ond na ni ddeud mae'n marchogffordd, sy'n fe, gan ystlys yr afon. Ac yn y pen draw, mae'n gweld caer castell yn y caer fawr lywychedig, hynny yw llywychedig disglair sy'n disgleirio, felly mae'n ei wneud allan o ryw farmor neu ryw gerig, neu mae yna air neu rhywbeth, ond mae'r gair yn disgleirio. A mae'n mynd mewn, a mae pob peth tu fewn yn wych iawn. Hyfryd iawn. Mae'n ddynion ifanc, a mae'n deud gŵr pengrych. Ti'n gwybod beth i pengrych? Cyrls. Ie, gwallt cyrliog, cyrls. Gŵr pengrych melyn, gwallt melyn, cyrliog, lle. Yn ei ddewredd, felly, am o'n i blodau ddyddiau mewn ffordd, de. Un cryd, de. Anterth bywyd. A'i farf newydd eillio. Mae'n dod o'n grisial, de. Mae personal grooming, fel da ni wedi dysgu. Bwysig iawn. Yn y chwedla. Yn y chwedla cynhenid. A phamlai. Mae'n gwisgo pais a mantell o bali, sef sidanwed. Mae'n lot o bali. Mae'n sidan ydi o, da. So mae'n ddryd, dydi. Melyn ac yn y blaen. Ac arwydd o statws, bob. Yn union, so. Pobl o statws, pobl gyfoethog sy'n yma, da. Iawn? A mae yna 4 morwyn ar hugain yna. Reit. A ti'n gwybod beth mae'n gwneud? Gwnïo. Wrth ffenest. Gwych, wrth gwrs. Gwnïo'r ffenest. Yn union. A wedyn... Mae lot o double glazing yn y dyddiau Arthuraidd. Wel, mae'n gwybod. Neu drafftio, bosib. Heb y dyddiau, heb drydan, da? Mae golan dŵr o dan o ganwylla a ffenestri, felly os ti'n gwnïo neu brodwaith, ti eisiau gweld beth ti'n neud, ti'n ystod wrth y ffenest. Mae Morinion yn gall, dyna, chwarae teg. Ond yn oer.
ganol har. Ocê. Dwedwn ni. Iawn. Reit, wedyn, a mae'n wych, mae wedi sgwennu mor grefftus, mae'r awdur yma yn argoffa ni, mae cynon sy'n yma yn deud stori wrth Owain a Chai. Felly mae yna rhyw neilleb, hynny yw aside, mewn ffordd. Mae'n cyfarch y gynulleidfa, ac dwi'n... Dwi wedi gael yna chdi? Mae yna rhyw ddyfyniadau fan hyn. Mae yna ddyfyniadau, ond dwi'n... O, wedi gen ti fan yna? Na, di. O, dwi wedi drysu fy ddyfyniadau dim ots. O, mae'n rhaid i ddarllen dy hun. Na, ddarllen fy hun, felly. A mae'n stori yma'n deud wedyn. A hyn, so, cynon sy'n siarad, a hyn a ddywedaf i ti gau, fod yn debyg gennyf, fod yn degach hacraf ohonynt hwy, de? So, mwyaf hyll, mwyaf hacker, lle, ohonynt hwy, nor forwyn decaf a welais erioed yn Ynys Prydain. Reit, felly mae o'r 40 mae'r un fwyaf plaen yn harddach na unrhyw beth welis di ar yr ynys na. Ac mae hynny hwyrach yn rhyw arwydd bod y diffeithwch yma rwle arall, de. Mae wedi mynd i rwle hudolus, dy ddim yn Ynys Prydain bellach na chdi mewn ffordd, hynny ddo. A mae'n ymlaen, harddach oedd na Gwenhwyfar, gwraig Arthur. Yr anharddaf ohonynt. Yr anharddaf ohonynt. Yr anharddaf ohonynt, harddach oedd na Gwenhwyfar. Ia, nid yn unig hynna, ond Gwenhwyfar gwraig Arthur, pan ddi harddaf erioed ddydd Nadolig neu ddydd Pasg wrth offeryn. Felly pan oedd Gwenhwyfar y frenhinas yn gwisgo i fynd i'r eglwys i'r offeryn. Ar yr gwyliau mawr. Ie, dolig neu bas, de. Felly, ond mae'n wych, neilleb, mae'r storio'r cynon yn sibio'r stori i ddeir wrth Cain uniongyrchol, i bwysleisio rhyw bwynt, de. Felly, dyna ni yn y byd yma, de. Mae'n rhywbeth gwych iawn. Ti'n gallu gweld faint mae hyn yn dy cyffroed i'n arw iawn. Wel, mae'n wych, cael awdur canoloesol yn ceisio sgwennu fel yr oedd pobl yn adrodd straeon ar lafar. Mae'n rhywbeth gwych am hynna, de. Mae'n rhywbeth gwych am hynna. Ac mae'n personol i'r cymeriadau. Dyn ni'n dysgu rhywbeth am cynon ac am Cai wrth fynd, de. So mae'n grefftus iawn, ys a bwynt llenyddoldeb, dwi'n meddwl, de. Reit, mae stori mynd ymlaen, ac wedyn, ar ôl bita a cyfed, mae cynon yn siarad ar bobl yma, de. Mae'n rhif oesgar i siarad ag o pan mae'n bita. Gyda bita, wedyn siarad, sgwrsio, a mae cynon, mae'n ddyn ifanc yn y stori yma, de. Rhyfygus, eisiau profi hyn. Mae'n deud i fod o'n chwilio am rhywun iddo i drechu, neu rhywun sy'n gallu drechu fo. Mae eisiau ffeindio rhywun sy'n well na fo, os dydi o ddim i hyd yn. Mae'n rhyfygus, dydi. Ac mae'n rhoi cyfarwyddiadau iddo fo. Dyna sy'n digwydd wedyn. Ac mae'n mynd ymlaen, ac mae'n gweld Llanerch, ac mae orsedd. Mae debyg nid gorsedd fel gorsedd brenin, ond gorsedd fel gorsedd arberth yn y gainc gyntaf, rhyw dwmpath arbennig, mae'n debyg. Ymherfedd y Llanerch, ti'n licio hwnna? Dwi'n licio hwnna, yndw. A mae'n dweud, a gŵr di mawr, a weli ymhen o'r orsedd, a di yn golygu gwall di, fel dyn melyn, gwall melyn, yr orsedd. Ni bod llai na dewr y wir y byd, felly mae'n o leir un maint a dau ddyn arall. Glamp o ddyn. Ac un droed y sydd iddo. Gyda fi un droed. Reit. Ac un llygad yng nghanol ei delcen. Reit. Reit. A coediwr de, ar y coed hwnnw yw, dyn sy'n gwarchod y coed. Sydd yn hopian drwy'r coed. A mae'n anghenfil mawr. Mae'n anghenfil. A mae'n un llygad yng nghanol ei ben. Ia, ac un droed de. A mae'n gawr. Mae'n anghenfil o gawr, dydi, reit. A mae'n rhagor o ddisgrifiadau, cyfarwyddau, mae'n fanol iawn. A wedyn y bore wedyn, mae cynon yn deffro, mae'n dilyn y cyfarwyddiadau, mae'n cael hyd i'r coedwr rhyfeddol yma, cawr efo un llygad ac un goes, ac mae o'n cael rhagor o gyfarwyddiadau gyda fo, mae'n mynd ymlaen, ac mae'n mynd i ryw ystrad, llawr dyffryn eang, ystrad, ac ymherfedd yng nghanol ymherfedd yr ystrad, mae pren mawr, coeden fawr, sy'n lasach i frig na unrhyw goed mae wedi gweld erioed ac y blaen. Ac o dan y pren hwnnw, o dan y goeden honno, mae yna Ffynnon. Reit. Iarlles y Ffynnon, dydy nes hai. Y Ffynnon. Ac yn ymwyl y Ffynnon mae llech fawr. Mae llech, nid llechan, ond fatha carreg wastad. Iawn? Ia. Ac mae yna gawg
cawg fath o polen, Ie. arian, Ie. cawg arian wrth gadwyn arian yn sawnd wrth yr llechan 'ma de. Mae'n dda, mae wir yn rhoi rhyw syniad, yn mae'n rhoi rhyw ddarlun yn dy ben, di. Ie, yn union, ie. Mae ddisgrifiad yn fanwl ac yn wir. Mae stori hir, mae lot o fanylion, de, ond mae'n ormod yn ei drafod mewn un bennod o'r podleidio, felly mae'n gorau cymryd yr hein gawg yma, cawg arian, a cymryd dŵr o'r Ffynnon, a taflu dŵr dros y llech, dros y garreg, ac wedyn mae pob math o bethau rhyfeddol yn digwydd. Mae 'na adar yn canu, mae 'na gawod ofnadwy sy'n bron i laddo, a wedyn mae'n clywed rhyw dwrw mawr, ac mae 'na farchog yn dŵad. Reit. Ie? Marchog sydd yn gwisgo du i gyd, a'r marchog yma sy'n amddiffyn tirnas Iarlles y Ffynnon. Reit. Iarlles y Ffynnon, a dyma'r mynediad i'w thyrnas i. Ac yn deud mae'r marchog yn dŵad, mae ar farch purddi. Reit. Ia? Mae'n gwisgo gwisg purddi o bali. Ia? Sidanwe, wrth gwrs. Ac arwydd, hynny fatha faner bach o fliant, bliant yn rhyw ddeunydd gwerthfawr, fatha cambric neu rhywbeth. Purddi ar ei weuwffon, de. I gyd yn ddi marchog du, de. Dwi'n licio purddi fel Pyr Wyn yn Geraint. Pyr Wyn, purddi. A mae'r ddau yn ymladd, ond yn ôl Cynnon, mae Cynnon yn adrodd y stori amdano fo hun, de. Maen nhw'n imwan, yn dod ynghyd, ond dydy o ddim yn hir cyn iddo fo, sef Cynnon, gael ei fwrw i'r llawr. Reit. Oedd ar ei geffyl, lle. Reit. Ac mae'r marchog du yn cymryd, march yn cymryd ceffyl Cynnon, ond mae'n gadael lon iddo fo fel arall. Reit. A mae'n mynd yn ôl. A wedyn, os dwi'n gallu ffindio dyfyniad, sy'n licio ti ddarllen hwn, achos mae'n wych. A ia, na fo. A mae'n dod nôl, ac unwaith eto, mae Cynnon yn seibio i stori, lle, i gyfarch Cain uniongyrchol i bwysleisio rhyw bwynt. Right. Okay, so ar ôl fo gael ei giro, mae ar ei ffordd yn ôl heb ei geffyl, mae'n hebio'r dyffryn, hebio'r cawr mawr efo un droed ac un llygad. Ac dyma dyfyniad cynta yma, mae'n wych. Mae'n wych. Mae o efo i gymffon rhwng i goesa. Yndi. Am cyffes a ddygaf i ti, Gai, mae rhyfedd na Thoddi. Na thoddais yn llyn tawdd rhag cwylydd gan a gefais o watwar gan y gŵr du. Mae o'n rhyfeddol bod fi ddim wedi toddi o gwylydd. Ie, toddi yn bwll tawdd o... O gwylydd. O gwylydd gan a gefais o watwar gan y gŵr du. Da iawn. Don't know, wedi giro yn amlwg de. A mae wych. A wedyn... Mae Cynnon yn gorffen ei stori, da? A mae'r diwedd gen ti fanna, da? A dyw awyr Gai na addefo dyn arno'i hun chwedl fethedicach na hwn erioed. Ie, so sy'n rhywbeth yn fethedig, mae'n warthus, da. Mae'n deud stori amdano fo hun sydd yn... Codi cwylydd arno fo. Dyna di'r stori mewn stori, di stori o Cynnon yn cael cweir yn y A dyn ni mewn diwylliant, mewn traddodiad, lle mae marchogion yn mynd allan i ennill clod am rhydedd a gwrthwyneb sy'n yma. A mae'r storion i gyd ynglyn â'i, neu ddim i gyd, ond anrhydedd ar buddugoliaetha di'r... Yn union. Da. A mae dda, dyni. Mae dda iawn. A mae stori dod i bed, lly. A wedyn mae Owain, di bod yn gwrando, o'r cyfa Cai oedd yn mynnu cael yr ymddiddan, y stori yma, i dalu y medd a'r gowython. Felly mae'n cyfarch Cai bob yn hyn Cynnon yn ystod stori. Mae Owain yna, Owain yn gwrtais iawn, mae wastad yn fwy da. Mae'n gwrando yn dawel, ond wedyn, ar ôl i Cynnon orffen i stori, mae Owain yn siarad, mae'n dweud, so well i ni fynd yn ôl, da, i gael trechu'n marchog du yma, da, eisiau mynd yn ôl a gorffen y job, mewn ffordd. A mae Cai, mewn cymeriad eto, bach yn sirbwch, bach yn negyddol, yn deud, mynd llaw fy nghyfaill, un arall o'r llwan cadaloesol, da, mynd llaw fy nghyfaill, mae'n dweud, mynych y dwedi di ar dy dafod, hynny peth, nas gwynelid ar dy weithred. Yn aml ti'n deud efo dy dafod o'r hyn na wyt ti'n ei wneud efo dy weithred. Ti'n larch i gyd yn llafar, ond ti'n deud, ond ti ddim yn gwneud. Ti'n deud yn lle gwneud. Ti'n deud yn lle gwneud. Da iawn. Ti'n cas i ddeth Owain, achos mae Owain yn farchog da iawn, da, ti'n fod.
Ac Ac yn ergyd ar ran y chivalry, t'mo'? Yndi. Ond mae Cai fela, mae Cai, fo sy'n sarhau Peredur bach, mae'n dod mewn o'r llys yn chwedl Peredur ac yn y blaen. Mae wastad fel y Cai. A dyna beth sy'n wych am y byd Arthuraidd. Mae gan pob un o'r cymeriadau i bersonoliaeth ei hun. Mae'n gwybod pwy ydyn nhw, os maen nhw'n ymddwyn, maen nhw'n gymeriadau amlweddog yn hynny o beth, achos maen nhw'n arweithio a'i gilydd felly fel yda. Na, mae'n ddiddorol, dydi. Mae gen ti'r elfenna yma o gysondeb a wedyn elfennau o wahaniaeth. Oes. I gael gwrthdaro a wedyn mae'n creu rhywbeth sy'n gyrru y stori i blaen eto wedyn. Ia, ond mae hynny ond ben i fel hefyd, a hefyd, wrth gwrs, mae bobl yn gwybod beth ddisgwyl gan rhai o'r cymeriadau. Ia, dyma'r Cai eto. Yn cega. Ond hefyd, mae'n ddiddorol, ti'n meddwl, felly mae gen ti'r cysondeb ma o ran cymeriad rhai o'r bobl ma, wedyn mae'r llys yn gallu bod yn carlluon ar wisg neu yn hernyw. Celliwig yng Nghernyw. Ie, pethau cynharach. Hollol. Wedyn mae Gwenhwyfar di bod yn hefyd, cofiwch. Ie. Efo i morinion wrth y ffenest yn gwnïo, de? Gwnïo. Of course, a mae di bod yn gwrando, mae hi'n gall Gwenhwyfar hefyd, lly. Mae Gwenhwyfar yn siarad, a mae hi'n deud drefn wrth Cai wan. Mae'n ffordd wych, yna i ddyfynu wan. Well dy grogi di, Gai. Well dy grogi di, na dweud ymadrodd mor warthedig a hwnnw wrth ŵr fel Owain. Yna, dydi. Achub cam, mae'n achub cam Owain. Yndi. A mae'r sgwrs yn wych, mae'r deialog yma da, yn anhygol. Mae Cai yn hanner yn ddehiro, a mae'n dweud, does neb wedi canmol Owain gymaint o fi erioed, a rhywbeth. Mae'n rhywbeth dynol iawn amdano fo, rwysys da. A wedyn mae Arthur yn deffro. Reit. Mae wedi bod yn cysgu'r holl amser. Mae'n deffro wan, reit? Yn ei nyth. Mae'n deffro. Yn ei nyth o frwyn ir, o frwyn ffres. Ond mae'n ddigon o bali. A dan i Benelin. Mae'n dan i Ben, mae'n siŵr mae'n cysgu. Mae'n deffro, maen nhw gyd yn mynd i fita, a maen nhw gyd yn mynd i gysgu wedyn. A noson ar Ben. Noson yn llys Arthur ar Ben. Reit? Ac mae Owain yn deffro bore wedyn, iawn? Ac mae o'n mynd allan ben ei hun, a mae'n dilyn y cyfarwyddiadau gawsau yn y stori. Mae Cai wedi chwarae fo'i bennod, ydy. Yndi. Ac oedd o eisiau fe bynnag doedd, yndi. Felly mae'n mynd allan a mae'n dilyn y llwybr de, mae'n cofio stori cynnon, a mae'n dilyn y llwybr, a mae'n mynd ymlaen, reit? A dyma felly anturiaeth fawr Owain. Iawn? Oce? Sef yr enw arall ar y chwedl. Ac mae'n ailadrodd yr holl beth yma. Yr holl stori, na ni ddim dallen o fanol o gwbl, mae'n holl beth yma. Ac, ond bod nhw'n dest, dwi'n bod yn Iarlles y Ffynnon, yr chwaith ydi o'n fi hun, dwi'n meddwl bod yr ailadrodd gawn ni fyma yn fwy crefftus a diddorol na lot o'r anturiaethau newydd yn Peredur amal de. Mae'n rhywbeth amdano fo, mae'n hyfryd iawn. Ac mae'n cyrraedd y Ffynnon, mae'n taflu dŵr o'r llech, mae'r marchog di yn dŵad. Mae'n o'n ymwan yn gynta, efo gwew ffyn ar gefn i ceffyla. Ac mae'n nhw'n torri ddau baladr de. Wedyn mae'n nhw'n ymladd â clefydda de. Ac ar hynny mae Owain yn ei daro, a mae'n dweud diwrnod, sef ergyd ar y marchog, na i ddarllen y dyfyniad, trwy helm, i helmet, trwy helm, a'r pen ffestyn. Dwi'n gwybod pen ffestyn, Richard? Dwi ddim wedi dyweld i'n gwisgo un yn ddiweddar. Y pen ffestyn yn cap mael, fatha cap chain mail. Fatha cwfl o chain mail, o fael, wisgyd o dan yr helm. So mae'n trwy pen ffestyn. Pen ffestyn. Gwych. Felly mae'n trwy'r helm, trwy'r pen ffestyn, y mael o dan efo, a trwy'r pen gwch pwrcwyn, pen wisg yn stael burgundy, da. Oedd y gwisgo o dan hwnna wedyn, da. So trwy... Oedd o'n fwy mewn headgear oedd y boi yma, reit. A mae cleddyf o wan yn mynd trwy'r gyd, reit? Ond, ddim yn gorffan, a dwi'n dyfynu wan, a trwy'r croen a'r cig a'r asgwrn, hines y clwyfodd yr ymenydd. Felly, mae'n o ddrwg ar y marchog di. Mae'n o ddrwg, ynddi. A mae'r marchog diawg, fel mae'n cael ei elw bellach yn y stori. Mae'n gwybod bod e wedi canu arno fo. Felly mae'n troi pen i geffyl, a mae'n ffoi. Iawn? Mae'n troi pen i farch, mae'n ffoi. Ac mae'n y gair fawr ddisglair wych yna da. Mae'n mynd, a mae'n nhw'n dod i'r porth, mae Owain ar ôl yma, eisiau gorffen y job, a'i ladd o'n gwybod, reit? So, mae'n mynd mewn i'r porth, ac wedyn mae'n dweud, mae dor dderchafad, dor
dyrchafad, sef Portugalus, O ie, so mae'n fyny fel... yn cael ei ollwng O reit, na ti. ar Owain. Ie. Ac mae'r disgrifiad yn fanwl iawn o'r hyn sy'n digwydd efo yma. Mae'n disgyn tu ôl i'w gyfrif, felly mae'n holli i farch yn ddau hanner, i geffyl mai hanner, reit? Reit. Ac mae'n mynd lawr wrth i sodlan, mae'n gwisgo sbardinau, a mae'n syrthio, a mae'n torri troellau i droellau oddi ar ei sbardina. Y darnau bach sy'n troi ar ben y sbardina. So mae'n dod reit lawr. Chi'n gweld hyn i gyd. Ac maen nhw'n cael drws arall y porth, felly mae Owain yna gyda hanner ceffyl. hanner ceffyl wedi cael mewn. Iawn? A mae yna... Mae'n o dywyll ar Mae'n o dywyll ar efo, a mae wedi lladd marchog y castell, ydy, yn amlwg, de. Neu mae'n dweud ergyd angeuol, dio di marw ebyn hyn, ydy? Nawn ni weld cyn hir, de. Mae'n ddrwg yn ei, dwi'n mynd... Wedyn, mae'n cael ei achub, gyd i ddallan sut, de? Dwi'n meddwl bod na ddynas sy'n mynd i fod yn rhan o hyn. Ia? Ti di dweud... Dwi'n drosi. Na, dwi'n drosi. Ac ar ôl y llu hwnnw... Na, dwi'n i drosi. Mae'n ddrwg gen i bobl. Dwi'n i drosi pethau... Nac, mae'n dod yn rhifian. Dwi'n cyffroi o'r mod. Mae'n cael ei achub yn gynta. Mae'n cael ei achub gan forwyn... Dyma'r ddyfyniad, na ddarllen. Morwyn ben grech felen, de? Ie. Gwall cyrls gola. Ie, gola. Morwyn. A mae'n dod o'r tu mewn y castell. Reit. Ie. I helpu o, lly. A luned yw hon. Luned, reit. A mae hi'n rhoi modri iddo fo. Reit. A pethau'n symud yn gyflym yn ei perthynas. Na. Mae'n ei helpu fo, dim am ei brodi o, lly. Nid modri brodas yma. O, reit, oce. Modri sydd yn ei wneud yn anweladwy. Iddo gael guddio'n saff. Dyma lle ddari Tolkien ddwy'n i syniadau fo i gyd, ie? Bosib iawn, de. Diddorol. Ie. Diddorol. A mae'n rhyw em ar y fon os di'n cael i ddwr am em y fodri, mae'n mynd yn anweladwy. Mae'n cuddio, lle. Ffantastig. Ac mae'n cael, felly, mae luned, y forwyn ma'n i helpu i guddio, iawn? Reit. A felly mae Owain wedyn rhyw fath o ysbryd yn y gair, yn y castell, sydd y bach yn gallu weld o, mae'n cuddio, reit? A wedyn, mae hi'n deud fo bod arglwydd y castell wedi marw. Ie. Dyn ni'n gwybod pam, tydan? Ie. Ac wedyn, mae o'n clywed diasbedain, sgrechan, gweiddi mawr, anfeidrol, a mae'n sbio trwy'r ffenest, a mae'n gweld llu o bobl yn gorymdeithio, yn cludo elor, efo corff, a dyn marw yma, lly. A mae'n gweld rhyw ddynas yng nghanol lly, ac dyma'r dyfyniad dwi eisiau ti ddarllen. So mae Owain yn cuddio yn y castell, a mae'n gweld gorymdaith angladdol y marchog di. Ac ar ôl y llu hwnnw, y gwelai ef wraig felen a'i gwallt dros ei dwy ysgwydd, ac a gwaed briw aml yn y brigau. So brigau gwallt, mae'n lot o waed a brwian i gwallt hi. Reit, drian hynny. Yn y brigau, a gwisg o bali melyn amdani wedi rwygo, a dwy wyntas o gordwal brith am ei thraed. So cordwal ydy'r lleder o wyntas o bethau bwtsias, sgidiau uchel. Bwts. Bwts, sgidiau uchel. Am ei thraed. So dynas felen gwallt dros ei ddwy ysgwydd, a yn amlwg wedi cael ei... So yn lle cadw ei gwallt yn dwts mewn rhyw herdw canolysol crand, mae gwallt yn rhydd, yn fler, mae'n y waed, mae wedi bod yn curo i ffen i hun, mae'n galaru. Dim y weddw... Yn rhwygo i'w gwallt i hun. Weddw'r marchog di, a'r gwyddes, Iarlles y Ffynnon. So hyd, dyma ni'n cyfarfod Iarlles y Ffynnon. Ond mae'n galaru, achos mae Owain newydd ladd i gŵr hi, de. Ac mae wedi rhwygo ei dillad, a mae'n galaru, de. Fyddwn ni'n clywed mewn dwyllianna heddiw un o'r merched yn galaru, felly yn rhwygo dillad, a torri gwallt, dwi'n mewn rhai dwyllianna brodorol yn America, mae'n arfer, os ti rhywun agos iawn o teulu marw, bod pobl yn torri gwallt, a galaru yn ysbryd gwallt yn tyfu'n ôl yn hir eto, felly ni'n gweld y math o ddeb. Rhyw amlygiad corfforol o'r teimladau tu mewn, de. Mae'n drawiadol iawn, dydi? Mae hynna'n... A hefyd mae'n deud, mae'n curo i dwylo wrth gerdded, mae Owain yn pwyni bod hi'n mynd i frifo ei hun, de, yn gwneud i bysedd yn amrwd yn curo ei hun, felly mae'n ddelwedd drawiadol iawn. A mae Owain yn gofyn, pwy di'r rhaeg yna, de?
Mae Lyn yn deud fy arglwyddes i yw hon acw, 'lly. A Iarlles y Ffynnon y gelwir. Iawn? Ti'n gwybod hynna? Graig y gŵr y leddes di ddoe. Iawn? Ti'n gwybod hynna? A mae Owain wedyn, mae newydd syrthio mewn cariad â hi, rwy'n gweld hi fel 'a. Mae'n deud, a mae Lyn yn ateb yn ffraith iawn iawn. Ti o wir na char hi dy na bychydig na dim. Wel, ti o wir, di hi'n mynd dy garu di nid ychydig, nid o gwbl, de, achos ti newydd ladd i gŵr hi, de. So, mae hynna yn ddiddorol iawn. Wedyn, a dyn ni'n gweld hynna chwedla bod marchog yn syrthio mewn cariad efo rhywun ar sy'n fel o. Mae'n sefyll yna. Wedyn, dyn ni'n mynd i olygfa mae Owain yn cysgu ac yn cuddio, de? A dyn ni'n gweld sgwrs rhwng Luned a Iarlles y Ffynnon, de? A mae Luned i morwyn hi, de? Yn mynd ati. Ac mae'n deud wrthi, mae angen hwn arall i warchod y Ffynnon, i warchod y dirnas, achos mae'r marchog wedi ladd, de. Ac mae hi'n flin, mae hi'n galaru, mae'n flin, a pam wyt ti'n newydd golli ngŵr, pam ti'n deud wrtha, brodi rŵan, de. A maen nhw'n ffrio. Ac mae'n ddisgrifiad gwych iawn iawn. Maen nhw'n ffrio, ac mae Luned yn fenyw falch iawn, a bod hi'n forwyn. A mae'n dweud, oce, wel, cwylydd ei paid o'n i sy'n siarad gynta. Dwi'n mynd o'ma, a ddim siarad eto. Y cwylydd pwy bynnag sy'n taro gair gynta, ti'n fod? Yn ffrio fel hyn. Ac mae'n mynd am y drws, ac mae'r Iarlles yn cliro i gwddw hi, yn pysychu, a mae Luned troi rownd, a mae'n amneidio arni hi, mae'n dod nôl, mae'n dechrau sgwrsio, felly, yn lle gorau siarad gynta, mae'n pysychu i torri'r garw, lle. So, a mae'n deud, mae Luned yn deud, reit, mae gennau gyngor i ti ar glwyddes, ni all neb gynnal y Ffynnon, mae'n cynnal y Ffynnon, sy'n golygu cynnal y deyrnas, wrth gwrs yma, de, yn y wlad hudolus yma, namyn, ond un o deulu Arthur. Ti angen un o farchogion Llys Arthur. A mae'n dweud, mi ai i Lys Arthur yn ôl un, chdi. A mae'n picio ôl y sloff. Here's what I prepared earlier. Tyn o fallan. Digwydd bod. Mae'n cocio i bod hi wedi mynd i Llys Arthur. Ac mae'n ôl o, a wedyn... Mae'r holl ddeialog ma'n wych, de. Mae'r cymeriadau, mae Luned, mae'r Iarlles, maen nhw'n cymeriadau crwn, diddorol, maen nhw'n siarad yn ffraith, maen nhw'n ffrio ei gilydd, maen nhw'n ddoniol, maen nhw'n ironic. A cymeriadau bennod. Ynddig, hollol, Iarlles y Ffynnon, i stori hi ydy hi. A Morwyn, Morwyn yn cael lle. O statws is, ond eto, yn union. Yn hanol y bali a'r hyn lladeg arall. Hollol. A'r cordwal. Yn union. Felly, mae'r Iarlles, mae hi'n gall hefyd, dim yn hawdd i thwyllio, de. Mae Luned wedi trio taflu llwch y llygad, a mae'n synhwyro wedyn, mae'n gweithio allan beth sy'n digwydd, mae'n gwybod mae Owain lafodd i gŵr, felly mae'n anodd, a mae'n penderfynu, mae'n gweld Owain, mae'n penderfynu iawn, mi wna i brodi fo, iawn? A mae'n deud bod hi'n dod â esgub ac arch-esgub, de? So esgobion ac arch-esgobion o ei llys, felly yn sydyn bod teyrnas Iarlles y Ffynnon yn wlad gyfa gyda chyfundrefn Gristnogol, gyda esgobion ac arch-esgobion i gynnal y prodas, mae'n prodi Owain, felly, mewn ffordd fawr o, ia? A wedyn mae Owain yn gwisgo arfwisg a dillad dion marchog y Ffynnon, a fo sy'n gwarchod y Ffynnon wedyn. Ia? A mae'n cadw'r Ffynnon, mae'n dweud, ac Owain y gedwys y Ffynnon o weuw a chlefydd, de. Felly mae'n gwarchod y Ffynnon am 2 blynedd. Iawn? A wedyn, mae'r stori mae'n symud mewn ffordd grefftus iawn o rwle i rwle arall. Dwi'n mynd yn ôl wedyn, a dyn ni'n gweld Gwalchmai ac Arthur yn gorymdeithio, hwrach yn teithio ar ei marchog ffordd. Gobeithio. Dim yn dweud yn y chwedl, ond dyn ni'n dychmygu hynna. Dwi eisiau ti mynd yn ôl a ychwanegu hwnna. Y marchog ffordd, yn teithio. Ac mae Gwalchmai'n gweld bod Arthur yn drist. Mae'n rhywbeth, gweithio yr holl fawredd, yr holl anturiaethau, yr holl beth rhyfeddol, mae'n rhywbeth dynol iawn am y ffordd mae cymeriadau yn cael ei disgrifio, yr holl personolaeth yma. A mae Gwalchmai'n gweld bod Arthur yn drist. Pam wyt ti'n drist? Wel, dwi'n colli Owain. Mae'n mynd am Llysi ers 2 blynedd. Mae fy met i. Ie, i'n mynd ers 2 blynedd. Dwi'n colli fo. Hiraeth, mae'n dweud gair hiraeth. Hiraeth sydd arnaf. Hiraeth sydd arnaf am Owain.
Ia? Ie. A mae'n dweud, os dwi'n gwneud mynd blwyddyn arall hebddo fo, na i farw, de, Arthur, mae'n trist. So, y Gwalchmai, mae'n gwneud rhywbeth am hyn. Felly, mae Gwalchmai'n dweud, wel, a mae Gwalchmai'n meddwl, o ie, cofio bod Owain wedi diflannu ers stori cynnon, de, mae'n clywed am hynna. Felly, mae Arthur a'r marchogion yn ymgywirio, maen nhw'n gwisgo i harfwisg, maen nhw'n mynd, nid ychydig, ond 3,000 ohonyn nhw, heblaw, am law ddynion ychwanegol, camp followers, so 3,000 ohonyn nhw, maen nhw'n mynd allan, ac mae cynnon yn dangos y ffordd, achos i anturiaeth oedd yn reiddiol, da. A maen nhw'n mynd, mae'r holl ffordd, maen nhw'n cyrraedd yr un daith eto'r holl fanylion i gyd. Drydydd tro. Ie, union, da. Y strwythur drifflig, da, mi oedd y Cymru'n hoff iawn o hynna. Ac maen nhw'n cyrraedd y Ffynnon, a mae marchog du yn dŵad, ac irony dramatic irony sydd. Dyn ni y darllenwyr yn gwybod mae Owain sy'n yna, ond dyn nhw'n gwybod pwy sy'n gwisgo dillad a arfwisg y marchog du, da. A mae Cai yn gynta yn mynd i ymladd yn ebyn o, mae Owain yn ei giro fo, mae'n trio eto, mae'n ei giro eto, a maen nhw'n mynd ymlaen ac ymlaen, cofio yn y 2,000 ohonyn nhw, a mae Owain yn curo pob un mewn paramddyddiau, reit? Nes yn y diwedd, mond Arthur a Gwalchmai sy'n ar ôl, ymladd yn ebyn y marchog dydd o ffynnon, de. A mae Arthur ei hun yn dechrau tynnu i sgidio ymlaen ac ai ymladd yn ebyn o wen. Mae Gwalchmai yna, na, mi na i wneud. So mae Gwalchmai mynd yn ymladd yn ebyn y marchog dydd ac maen nhw'n ymladd am 3 diwrnod soled, de, a wedyn efo'r gwaywffyn, wedyn maen nhw'n dechrau ymladd efo cleddyfa, a mae'n deud y bysa'r nos yn ola gan tân o'i harfau, a greichon yn clod i harfau, mae'n fyw iawn. Beth yn eto, mae'n dda, y nos yn ola. Yn ola gan tân o'i harfau. Da. Gan tân, y greichion, da. A wych yn chwych. A wedyn mae Owain yn taro helm Gwalchmai, mae'n troi, mae'n gallu bod ei wyneb o. Mae'n, fe ffein Gwalchmai. A wedyn mae'r ddau yn nabod ei gilydd, a mae'r naill yn ceisio ildio'r llall, yn dweud, dwi'n ildio chdi, na, dwi'n ildio chdi. Mae nhw'n ffindio mawr, mae gyd yn greu brodoliaeth i gyd. Ac mae Owain yn mynd ag Arthur a'i deulu i'w gastell, mae nhw'n treulio 3 mis yn gwledda, gwrs, da. Mae Arthur yn gofyn caniatâd wedyn gan Iarlles y Ffynnon. Hi sy'n rheoli'r deyrnas. Arthur yn gofyn i Iarlles y Ffynnon caniatâd i gael mynd ag Owain adre am ychydig bach. Mae'n golli i fet, dydy? Mae hi'n cytuno, mae Owain yn mynd am 3 mis, mae'n colli trac amser, mae'n aros am 2 blynedd. Colli trac ar amser, meddwl fo, Sorry, dwi'n mynd... Ti'n mynd cyd-ymdeimlo yma, gwyr. Felly, gyd i ddarllen beth sy'n digwydd. Mae Owain wedi bod 2 blynedd, wedi cael caniatâd gan ei wraig i fynd am 3 mis, mae'n aros 2 blynedd. A mae unna'n Llys Arthur yn mwynhau, a gyd i ddarllen beth sy'n digwydd. Ac falydd oedd Owain ddiwrnod yn bwyta ar y bwrdd yn Llys yr ymarawdwr Arthur yng Nghaer Llion ar Wysg. Nacha forwyn yn dyfod a gwisg o bali melyn amdani, a hyd rhag bron Owain y daeth a chymryd y fodrwy oedd ar ei law, fel hyn, heb hi, y gwneir i Dwyllwr. Rwy'n sy'n twyllo. Teipio, gwael. Y gwneir i dwyllwr anghywir, bradwr, meddwl ar dy farf. Cwylydd ar dy farf. Luned yw hon, mae'n siŵr. So mae Luned... Luned sy'n ma. So mae Luned yn dod... Dim yn cael ei henwi am ddysgu beth i. Na ti, so mae'n gweld, mae'n cymryd y fodrwy. Y fodrwy oedd hi wedi reid iddo, hefo'r pwera Tolkienaidd. Fel hyn neba hi, y gwneir i dwyllwr anghywir, bradwr, meddwl ar dy farf. Be di hwnna? Wel, maen nhw'n dweud hyn yn y chwedlau eraill weithiau, da. Mi oedd dyn yn tyfu barf, da. Fel fi, Jerry. Arwydd o wrwdod, da. Felly, cwylydd ar dy farf. Cwylydd ar dy farf, bradwr ar twyllwr. Mae'n cymryd... So mae Luned, mae'n ymddangos fel Luned yn dod. Ie, di dŵad i ddweud. Fel negeseudd. Ie. Hold the boats. Ie, yn union. 3 mis wedi troi'n 2 blwyddyn. Yn union. A wedyn mae Owain, wrth gwrs, yn teimlo'n drwg iawn. Bora wedyn, mae'n mynd i eithafoedd byd a dyffaith fynyddoedd, tra yma. Dyffaith fynyddoedd. Mae'n gynnu fo gwylydd, de, lle mi eisiau gweld neb. Mae'n hir iawn yn cwitro yn anialwch, mae ddillad yn darfod,
mae gorffon nychu, mae'n tyfu blew hir fel anifail dros y gyd, a rhyw hen thema chwedlonol y dyn gwyllt yn y goedwig fel Myrddin Wyllt yn y chwedlau honno ac y blaen, y cerddi honno, ac mae yna rhyw iarlles weddw arall yn cael hyd iddo fo, ac yn ei helpu ni iachau, mae'n helpu hi wedyn i gwffio yn erbyn arglwydd drws nesaf i, a rhyw bethau fel a wedyn mae o'n dysgu, mae'n gymlaeth iawn, mae'n dysgu bod Luned wedi ei charcharu yn gosb am ei ymddygiad o. Waw. De? So, mae bobl wedi rhoi Luned mewn rhyw garchar, mewn rhyw ogof, a mae'n gwneud ffrindiau, a llew, mae'r llew yn dod yn ffrindiau yn yr anielwch ac yn helpu fo i drechu bob math o bethau. Gwych. Ac yn y pen draw, mae'n achub i gam ei hun, wrth gwrs, a mae'n dad wneud yr holl ddrygion ni, ac mae'n mynd a Iarlles y Ffynnon i Lys Arthur, i unioni y ddau fyd. Weekend break yng Nghaerllion ar Wys. Mwy rho awgrym bod o'n cyfuno'r ddau fyd mewn ffordd. A mae'n achub lot o forinion yn y ffordd ac blaen. Wrth gwrs i fod. A wedyn mae'n gorffen fel hyn, a i ddarllen y diweddglo fel hyn mae'n gorffen. Ac Owain, y drigwys hynny yw, a drigodd yn Llys Arthur, o hynny allan yn ben teulu. Reit. Term cyfreithiol pen teulu, ac yn anwyl iddo i Arthur, hyd nes aeth yn ei gyfoeth ei hun, nes etifeddu i dirnas ei hun. Sef oedd hynny 300 cleddydd cynferchen cynfarch oedd ei dad. A dwi'n sôn am arwyr y dirnas honno fel 300 cleddydd cynfarch, ac ar Franhes, y Brain. Ti'n cofio breuddwyr Rhonabwy? A Brain, Branhes Owain, de. Ac mae'n gorffen fel hynny, ac lle bynnag mae Owain yn mynd, mae'n ennill gyda'r Brain, y Franhes a'r 300 cleddyf. Felly mae'n cyfeirio at y diwedd at y ffaith bod Owain yn chwarae rhan arall yn y traddodiad lle, gyda fo'i dirnas ei hun. So, ar ôl bod yn ben teulu yn Llys Arthur, mae'n mynd i etifeddu dirnas ei hun, a bod yr Owain hwnnw dyn ni'n gweld efo'r y Brain yna ni ddilyn, lle. So hwn ydi fersiwn Arthuraidd o'r Star Wars universe, mae'r stori yma i gyd yn sy'n ei gilydd. Fel ddedais i rhai penodau nôl, pan i'n sôn am y traddodiad Arthuraidd, dwi'n licio meddwl fi'n hoffi meddwl am Arthur fel rhyw fath o blaned fawr, de. A mae dysgyrchiant planed Arthur mor fawr, nes y bod yn tynnu planedau eraill yn ei orbit o. Felly, mi'n gweld Owain efo'i draddodiad ei hun, yn cael ei dynnu fewn i fod yn rhan o orbit Arthur, fel Peredur, fel Geraint, fel cymeriadau eraill. A wedyn y llinell ola, a'r chwedl hwn, elwyr chwedl Iarlles y Ffynnon. Rhag ond bod ni'n hofio bod yr Iarlles yn bwysig iawn hefyd. Mae hwnna'n gret. Wel, Jerry, oedd hwnna'n ffantastig, hwnna'n stori dda. Ac yn amlwg yn stori sy'n apelio at chdi ar elfennau llenyddol Mae'n gelfydd iawn. Mae'n amlwg yn cyffroi. A mae hyn yn golygu bod ni wedi gorffan ein hymdaith drwy'r 11 chwedl ryfeddol yma. A mae wedi bod yn ffasiwn. Wel, mae'n bod yn addysg yn amlwg, ond hefyd mae'r stori yma'n dda yn dydyn, a mae'n gymaint o gymeriadau cofiadwy, ti'n bod, yn amlwg bod wedi bod yn gyfarwydd am o'n i'r gynulleidfa bryd hynny, a gwbl anghyfarwydd i mi, ond maen nhw'n gymeriadau cryd ydyn, a doniol, a mae'n foes wersi o ran ymddygiad a ballu, a gwrthdaro rhwng gwahanol fathau o gymdeithas. A mae'r elfen absurd yn yr enw. Mae'n ffantastig. Mae'n wedi bod yn bleser mawr i fi. Gobeithio fod wedi bod yn bleser i chitha sydd wedi bod yn dilyn drwy'r 11 chwedl yma. Da ni'n dechrau, da ni'n mynd i gorffan yr oes yn canol, ond Mae'n lot o farddoniaeth i thrafod eto, felly ni droi'n ôl at farddoniaeth tro nesaf dim ôl. Wel, dyna ni. Felly, ymunwch am ni ar gyfer hynny yn y cyfamser. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno ar y siwrna yma drwy'r 11 chwedl. Da ni'n ddiolchgar i Richard Martin sydd wedi cynhyrchu hyn i gyd. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube. Da ni'n gael ar gynta. Ar am. Gobeithio. Gynta ar am. A gobeithio bod chi'n ymuno efo ni yn fuan iawn. Welwn ni chi tro nesaf. Hwyl. Hwyl fawr.